Nyob zoo os ib tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj, los yog tsoom nam tsoom txiv tsoom tub tsoom kiv, los yog ib tsoom hluas tag kiv txwj kiv laug, kws coj noj coj ua. Kuv hnub no kuv yog Txwj Ziab Xeem Yaj na, kuv tuaj saib ntoo, kuv cov me nyuam ntoo no, kuv thaij kuv cov me nyuam ntoo no hab kuv yuav tham ib sob lug tuaj rau peb ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj, mej nrug kuv tsom xam. Kuv cov lug no kuv yuav tham tuaj ntsib peb ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj, tsoom nam tsoom txiv, tseem ceeb yog cov coj noj coj ua, los yog tsoom lug tas cov tub txawj ntxhais ntse, kuv yuav coj peb moog rau lub neej yav peg suab. Yeej vim kuv xauj pum kuv has raws li kuv tus kheej, kuv xaav xwb na. Qee qhov yog los mej ho has tas yog, qee qhov tsis yog los mej zaam lub txim. Tab sis kuv cov lug no kuv yuav tham tuaj, yog mej has tas kuv has yog tsawg leej, has tas kuv has yog mej nto taub teg txhawb nqa na. Tsawg leej mej has tas kuv has tsis yog mej nto taub teg pau na. Cov nto taub teg txhawb nqa los kuv zoo sab, cov nto taub teg pau los kuv zoo sab. Vim has tas cov nto taub teg txhawb nqa los kuv zoo sab tas mej has tas kuv has yog. Cov nto taub teg pau los kuv zoo sab mej has tas kuv has tsis yog kom khu na. Ces qhov twg los yog qhov yog tag nrho. Mas kuv sob lug no kuv yuav tham tuaj, kuv yuav tsis thuam ib leej tug twg na, tab sis kuv yuav thov yuav lub tswv yim hab thov yuav kev koom teg. Kuv xaav li no, yog dlaab tsi tham txug ntawm kev noj nyob ntawm koj hab kuv los tas puj coj noj yawm coj ua, peb nyob txug naj nub no ntag. Cov tseem tsis tau moog ntseeg kev cai tshab, kuv ntseeg tau tas peb Moob nyob thoob qab ntuj peb coj tuaj txuj cai. Mas kuv xaav tsis tag, nyob tau yaj has los yog piv txwv tas kuv muaj ib tug muam no na, es thaum u kuv nam kuv txiv muab qua moog rau xeem sab nraud lawm. Nam txiv ntshai ntshai tsam lub neej tsis zoo, nam txiv muab ib choj nyiag ntaus ib lub ncauj tsag rau nwg moog ua neej. Ces nwg yuav moog ua neej nyob los tas ris nqe ntsoov txug nub puv 120 xyoo lawm tag nwg lub neej txuj sa. Ces kuv ua dlaab laug los kuv tseem muaj xiv has tas nwg nam txiv muab ib lub ncauj tsag rau nwg moog ua neej. Nub no tag nwg lub neej txuj sa lawm ces kuv yuav moog ris kuv lub ntsuj nyuj rov qab, es kuv taug kev ntsoov rov qab moog txwv nyuj ntau npua tua na. Mas kuv muab xaav peb txuj kev noj nyob no zoo tsis tag. Mas kuv moog txug mas kuv tseem has tas yog kuv moog hlub, moog hlub moog plhw, es moog hlub moog tuav teg no na, peb Moob lug lug na. Mas peb Moob mas has lug rov qaab xwb na, yog koj hlub koj plhw koj yuav tsum muaj, koj yuav tsum caab ib tug moog tua has yog koj hlub. Koj moog txwv los noj txwv los haus, moog txug yog nyuj peb ceg dlev, yuav tsis tau nqaj aub, tub tsis zoo sab na, has tsis nqeg rooj na, moog txug ntsuv nphau npog ntag ces tham tsis nyuaj ntag. Mas peb Moob txuj cai coj li no na, tab sis has tias yog hlub no es moog tuav teg moog qaij kaus no na, dlaab laug tuaj hlub no na, tab sis dlaab laug tuaj kwv nqaj xwb os. Mas kuv muab xaav mas peb lub lug no yuam kev lawm. Mas lub lug no kuv yeej has tau ntxhib zog na, tab sis zaam lub txim, mej xaav saib, yog tsis has yuav tsis meej, tsis tham yuav tsis taag yom. Mas kuv yuav tham ib lus rov qaab zog, peb kev cai Moob Leeg txawv zog kev cai Moob Dlawb na, kuv tham rau mej. Ib txha peb lug nyob sib xyaw, ib txha txug tug nug, ces hu tug muam tuaj qaij kaus ib yam Moob Dlawb ua. Ib txha txug tug nug tuag, ces tsis hu tug muam le, cia li muab rau cuab tsaav tua xwb los tag le na. Mas peb ua li no ces cov kwv tij neej tsa Moob Dlawb puab tsis nkaag sab, puab xaav tas ua cas rooj no ua le peb, rooj no ho txawv peb, ua yog li cas na. Tab sis kuv tham rau ib tsoom tub tsoom kiv los yog ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj los yog tseem ceeb yog cov kwv tij neej tsa Moob Dlawb sab nrau kom mej paub txug. Lub hauv paug tag tag kuv txiv tham li nuav na, qhov no yog kuv txiv tham rau kuv lub pob ntseg, kuv noog kuv nov kuv ncub ntsoov ntag. Lub hauv paug tag tag tes mej hab peb coj tub txuj cai na, tug nug tuag tug muam tuaj qaij kaus, tug muam tuag tug nug tuaj qaij kaus. Lub hauv paug thaum u yog tuab leeg tsim lug moog xwb, peb Moob lub hauv paug peb Moob yog tuab tug puj tuab tug yawm, tuab leeg tsim. Tab sis qhov kws peb ho coj txawv nuav yog peb txu pov tseg na. Qhov txu yog le caag kuv txiv tham rau kuv le nuav na. Txij le peb cov Moob Leeg ces poob lug rua ib lub tsaam thawj tom qaab no ces muaj ib tug nug nwg yug tau peb leeg tub ces nwg txom nyem heev. Ces txug rua nub nwg puv 120 xyoo ces nwg tsi muaj tsaj tua. Ces hu muam phauj los yog hu puj nyaj tuaj txug ces puj nyaj tuaj ua kub ua heev lauj. Koj txiv yug tau mej peb leeg tub, yog mej tsi muaj tsaj tua rua koj txiv ces cab mej moog khi nas tswg saib mej puas quaj xwm nyuj. Yog mej quaj xwm nyuj ces txawm tag, quaj tsi xwm nyuj ces mej yuav tsum nrhav kom tau tsaj tua rua koj txiv xwb, nrhav tsi tau tes cuaj nub los cuaj nub, 10 nub los 10 nub, rau tawg qha koj txiv tsi faus le no na. Ces ua tug dlab laug tuaj ua kub ua heev lauj, tus muam tuaj ua kub ua heev lauj. Ces cov kev txwj laug lub sij hawm ntawd has le txav tus muam tawm na, txav has tas has le no na, koj yog tus muam xwb, koj moog ua neej koj tseg tsi muaj feeb khab rau tus nug ces koj tus nug tsi yog tsi xaav tua, yeej xaav tua tab sis kawg tsi muaj. Yog koj tuaj koj tseem tuaj ua kub ua heev npaum ko ces kawg koj tus nug tsi muaj tua lawm ces yuav tau muab koj txav tawm. Txij le cov muam ces nwg moog ua neej nwg tsi muaj feeb khab tseg rau tus nug ces tus nug puv 120 xyoo ces tus muam tsuas yog tuaj hlub tuaj plhws xwb tsi muaj xiv yuav tuaj txwm nyuj ntaus npua tua no na. Ces txij le nub ntawd lug ces peb cov Moob Leeg has le txwv tus muam, txav tus muam tsi muaj xiv tuaj tua nyuj lawm. Ho tus muam na, tus muam ces pua feem pua, nam txiv luag tas pob phij nyuj phij tsab neeg phij cuam, muaj rau nqe ncus moog ua neej lawm ces yeej moog nyob nuj nyob nqe ris nqe ntsoov moog txug nub tuag puv 120 xyoo, nwg txawm muab choj nyaj no coj moog chiv peev tau ib paab los nwg npaj tau rua nwg, nwg txawm coj moog ua luag tas tuav xuas tag los txug nub puv 120 xyoo ces yuav tsum moog nrhav kom tau xwb xwb le, tshuav tub tshuav kiv, yuav tsum moog nrhav kom tau ib tug xwb xwb le, kom tau rua dlab laug tuaj ris dlab laug lub ntsws nyuj rov qaab xwb xwb mas tag na peb cov Moob Leeg. Ces nub twg nwg tuag lawm ces nwg txuj tw nuj tw nqe es nam txiv muab mas mam tag, yog nwg tsi tuag ces yeej nyob nqe moog txug nub tuag. Kuv muab xav peb txuj kev cai no nruj zog lawm. Mas ib tsoom phooj ywg nyob saum fuab cua, kuv xav na, yog mej xav tas yog le kuv xav, yog le kuv has hab, mej ntaus taub teg txhawb nqa. Ho yog mej xav tas, qhov no yog kev sib hlub xwb, yuav tuaj txwv nyuj ntaus npua tua npaum le caag los yeej tsi txhum hab yeej tsi tau nyaav rau tug kws tsev xyom cuab ntawd le no los mej ntaus taub teg pauv na. Qhov no yog kev noj kev haus ntawm peb xwb. Qhov twg los zoo tag nrho. Mas kuv muab tham ib qho me ntsis. Yog kuv tham qhov no mas kuv tham rov qaab zog na. Kuv pum ntsoov na, kuv pum ntsoov qhov no yog cov kwv tij neej tsa muab dlawb lawm. Thov zaam lub txim, kuv yuav tsi has nwg lub npe. Kuv muab xav has tas tuab yam, yog vim le caag tas tuab yam. Muaj ib tug na, nwg sib yuav thaum ntuj ua tsuv teb ua rog, ces tsi muaj tsaj muaj txhu ua tsi tau tshoob, ces sib yoog sib yoog lug moog txug rua nub laug tuag. Nam txiv neej tsa los yeej yog zoo hab yeej tsi nug kev noj kev haus los yog tw nuj tw nqe. Ces txug nub laug tuag ces yig lug nyob luag tas puv 120 xyoo, luag tas yaj los kib txoob yeej muaj tub muaj ki hlub mas thaj tag. Ces txug nub laug tuag ces puab lug ntu tej nim no luag tas tw nuj tw nqe los yog ntu luag tas tsaj luag hlua ntawm neej tsa ces puab has yuam kev zog na, kuv muab xav yuam kev yuam le caag. Puab txawm lug has qhov tseeb kawg na, has qhov tseeb kawg tas peb tug nam ntxawm los yog nwg laug no ces thaum u lug tom neej tsa lug ces luag tas nyuj phij tsab neeg phij cuam tsaj luag hlua yeej tsi muaj. Tsuas yog nwg lug khwv puab khwv peem laj puab ncej txheem nwg npaj nwg lub neej xwb, neej tsa yeej tsi muaj lug le no na. Ces puab tham puab cov lug no pluam plhuav tes kub neej tsaa pob ntseg. Ces txug thaum puab cob kag kuv tau rau neej tsaa ces neej tsaa fee hlo na, neej tsaa has tas has le nuav na, tsev xyom cuab na, mej tshwj kab kaav xwm. Peb tug nkauj tug muam nuav, peb yeej tsi tau pob phij le tag. Tab sis yeej vim qhov peb tsi tau pob phij nuav ces has le nuav tug ntxuag peb yeej tsi tau khaws le. Es lug txug moog rau nub nuav lawm, yog tsev xyom cuab yuav kuas peb rov qaab peb pob phij no ces tsev xyom cuab tuaj ua tshoob rau peb tsawv peb mam li pob phij no na. Ces dlaab laug tsiv lawm lauj, tes rooj tsi nqeg lauj, tsi muaj chaw moog lauj na. Ces xyom cuab sab laaj nrov yuag rau ub rau nuav ces rov qaab moog thov neej tsaa poob ib choj nyag. Ces piv tau tas rov moog ua tshoob li kws neej tsaa has tag lawm mas ces neej tsaa mam rov qaab tuaj tua nyuj mas kuv muab xaav yog kuv xaav raws li rooj nuav ces muaj dlawb muab leeg tua txuj cai. Tsi muaj tug tsaj lug tom neej tsaa lug yug tub tsi xaav tua nyuj hab ne yom, yog muaj ces yug tsi has, tsi muaj yug tub tsi xaav tua yug hab has ne. Ces peb sim tuab txuj cai na mas ib tsoom phooj ywg, kuv xaav tas mej txaav lug hab mej tawm tuaj hab peb muab tsom xaam saib peb txuj kev noj nyob no yuav zoo le caag, tsim nyog tas peb yog nyob le nuav moog vaj los peb yuav khu me ntsis. Raws le kuv tug kheej kuv xaav mas peb yuav tau muab khu na. Peb sib hlub tag tag mas peb yuav tsum, koj noj koj tsi tshuav kuv nuj, kuv noj kuv tsi tshuav koj nqe, peb yuav tsum txav tug dlaab laug kom xob muab muaj xiv tseem ceeb yog tug dlaab laug na. Thaum muab yog nam txiv muab xwb twb tsi yog yug muab. Nam txiv luag tas muag tsaj yuav tuam hlua, muag tub muag ntxhais los yuav tuam nyaj tuam txaj moog paab nwg lub neej. Nam txiv paab ib lub ncauj tsag rau nwg kom nwg moog ua neej kom muaj noj muaj haus, kuv hu tau nam txiv moog noj ib pluag xwb. Tsi tsim nyog yuav tshuav peb nqe lawm. Peb haj yam tau ntau, yog peb yog ib leeg tub peb tau nam txiv, nam txiv los tas muab cuab muab yim rau peb tag, nam txiv tshuav 10 laj 10 teb, tshuav nyaj qab nas tsoog qab phaa, peb yog ib tug noog peb tau tag nrho. Mas peb xob muab txuj kev sib xaam khib nuav coj lug xaav na. Peb yuav tsum txav, yog tug muam tuag lawm peb hlub tag peb tseem muaj peb tseem caab ib tug moog tua, tas yawm yij lauj, nub nua no tas tug muam noj tsi qab nyob tsi zoo lawm kuv los tas caab tau tug nuav tuaj no ntxiv rau koj yawm yij hab nyaj koj muaj muaj hab los tug nuav yog kuv tug na es coj tuaj paab koj tua rau kev neej kev tsav noj. Mas haj yog hlub, peb txhob mus txwv lawm. Ho yog pub txug tug nug, tug muam tuaj tug muam yuav tsum caab nrho ib tug tuaj, yog txawj xaav hlub le txuj kev hlub tag tag tuaj tuav teg, caab kag ib tug tuaj. Tug nuav yog dlaab laug, yog muam tug na, hnub no muam tuaj muam, dlaab laug yeej npaaj tau muaj los mas tab sis muam hlub muam tshua muam caab tug nuav tuaj ntxiv tua rau kev neej kev tsav noj, kom kev neej kev tsav tuaj nrug nyob tuaj ua pag xau tug dlaab laug haj yog hlub na. Tug cuab tsaav los yuav tsum tsi pub yog muag txwv nyuj ntoo npua tua lawm. Yog zoo le nuav lawm, tug cuab tsaav los nws tsuas tuaj qaij, nws tsuas tuaj ua dlaab ua qhua le ntawd xwb. Yuav tsum cob rau tshwj kab kaam xwm ua tug tua lawm xwb na. Tej tsaj tej txhu na tsi pub cuab tsaav tua, tsi pub muam tua, tsi pub dlaab laug tua. Dlaab laug tuaj cuab tsaav ua cuab tsaav hauj lwm, ntoj dlaab tu qhua, ntoj dlaab tu qhua xwb tag tag, nws xob tuaj tua nyuj tua twm, yuav ris ib ceg rov qaab, xob ua li ntawd. Kuv xaav na, tsim nyog peb yuav muab lug tsim khu. Kuv muab xauj ib qho ntxiv me ntsis. Qhov no mas kuv has lug cuag zaam txim na, kuv yuav has ntxhib zog na. Kuv pum ntsoov na, kuv lub qhov muag pum tsi nto 10 rooj los peb rooj kuv pum. Yog dlaab laug nyob thooj teb koom chaw ces tseem tseem ceeb yog dlaab laug na, los yog phauj nyob, yog puj nyaj nyob koom teb koom chaw ces muam tuag tes hu dlaab laug nam txiv ib plab xyaa tuaj tes los tas caj xyoob ib ceg ncau tuaj ces tuaj txwv nyuj ntaus npua tua tes los tuaj ris ntsuv lawm los los quaj quaj kua muag si lawg, los tuaj hlub los tej nkauj tej muam tuaj plhw los tas miv teg dlhau miv taw ces kuj tsis khuv xim lub ntsuv nyuj hab. Tuaj nyob es los tas muab muam foob kaab tag nug le moog tsev mas haj yog. Kuv khuai pum na, ib txha ces yog tug nyuj yog txug tug muam tuag ces lub tug nyuj ces yeej tsis pum qaab tua li ntawd na. Xyom cuab yeej tua tsis tuag li no tug nyuj no na, yuav tsum yog neej tsaa ho tua mas ho tuag xwb na. Ces nyam nyob dleb nyob ze txawm tsis muaj ib tug kawg los cia li mus nthos nram dlaab laug Muas Cuv Muas Zeem. Tsuav yog ib xeem Moob xwb, ib sim neej tsis sib paub los has tas koj yog xeem nuav lawm ces koj cia tuaj ua dlaab laug. Ces cia li mus nthos nam ntawd tuaj ces nam ntawd zoo sab hlo tag, Hnub nuav puab yuav noj, puab hu kuv moog kwv nqaj ces moog lauj. Yus kwv yim tij tuaj coj tsheb tuaj txawb ntawd. Txhob maim no kwv ntsuv tsis yog ntsuv li, tag nrho ntsuv tag nrho nrob lawm, tag nrho tog luj ntawd kag lawm. Ces tua tag nrho ces kwv txhua pas chob kag ces ib tog ob leeg ua nws pas saj nyees lawm ces tso plhuav sau tsheb ces dlaab laug nrov npeeg dlaab laug lawm. Dlaab laug tuaj dlaab laug tub tsis quaj tsis plhws muam nyuaj teg, tsuas yog lam tuaj raws txuj kev txuj cai. Tej tug ces kuj mus saib saib ib nyuag muag muam, tej tug ces tub tsis xauj muam ib nyuag teg, ib nyuag zag. Ces ca le tua kag nyuj tuag tog ntsoov, tua kag nyuj tuag ces tsaws hlo nqaj rau sau tsheb ces nrov npeeg lawm xwb. Kev neej kev tsav mas faus muam xwb na. Ces tej rooj zoo li no ces kuv tas ub tsuv kwv nqaj lauj, tsuv tus nyuj tsuv kwv nqaj lauj no xwb. Mas kuv muab xaav na peb txuj cai tsis tseem ceeb, tsim nyog tag peb yuav tau txu txuj cai no pov tseg na ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj. Ib yaam tej maab tej sua ne, mej puas pum? Tam sim no peb lug nyob peb tub tsis yog lug nyob zoo li thaum peb tej Moob nyob twm twm zeej twm kawv maab sua tsis pum. Peb lug nyob xyaw maab xyaw sua lawm, peb tuag ib tug kwv nqaj lab vog cuag tsuv kwv. Maab sua tas Nkawb Qhais kwv nqaj no yog kwv li caag peb tsis pom qab tham lawm. Yog peb yuav tham peb txuj cai no peb txaj muag rau tej maab tej sua ho ib tsoom phooj ywg, rau qhov luag tsis coj li peb coj. Tab sis caag luag txuj kev sib hlub ho dleb tshaj peb. Peb txuj kev sib hlub no mas has ncaj na, kuv khuv pum na. Yog muam tuag na, muam tsis muaj rau dlaab laug tua ces muam ces tshwj kab kaav xwm ces thawj xyom cuab hauv caug lub av ntag ho. Laav rhuav ntag, lwm hnub mej txheej cuab hab peb txheej cuab ces mej tsis muaj rau peb tua los peb laav rhuav ntag, ib yaam lub lauj kaub yog peb lub xiv kom mej lub npau ntag, ca qhov cub ca mej lub xub cig ntag, laav rhuav rau neej tsa ntag ho. Mas kuv xaav tas peb txuj cai ne yog kev sib hlub tag peb tsis muaj kev laav as. Peb muab kev laav lug mus ua ntej tes kev noj lug mus ua qaab xwb ces qhov no yog kev fuab noj fuab haus xwb na ib tsoom phooj ywg na. Mas kuv cov lug no kuv tham tej kuv ntxhib zog, tab sis thov sawv daws zam lub txim rau qhov peb yeej coj ntawd tag os yom. Tej maab tej sua los tsis coj li peb coj ne. Mas kuv muab tham ib qho ntxiv me ntsis, qhov no tham zam lub txim na. Tug laug thaum u taab txuj cai rau peb coj saum yog leej twg peb nplam lug tau ntau phav ntau pua xyoo. Txuj cai no tsis yog kev ncaj nceeg na, txuj cai no yog kev tas fuab noj fuab haus. Koj noj koj tshuav kuv nuj, kuv noj kuv tshuav koj nqe. Tug laug thaum u taab txuj cai no rau peb siv tsuas yog ib yam li nws mus cuab ntxab los yog cuab hlua, cuab tag ces yuav mus suav seb puas mag nraj mag yij, tug zoo ntim nab los ntim nab, tug zoo ua ntas kwv los ua ntas kwv xwb. Mas txuj cai no tsis yog txuj cai dlawb huv tas koj tsis tshuav kuv nuj kuv tsis tshuav koj nqe. Nam txiv yug tau peb ces koj tsis tshuav kuv nuj kuv tsis tshuav koj nqe, peb sib hlub mus txug hnub es luag tas lub qab ntuj no kawg es nim no peb sib puag xwb pwg. Nws tsis yog li ntawd. Tshuav nuj tshuav nqe mus txug hnub kawg 120 xyoo txuj sa tu tej tub tej ki tseem tshuav nuj tshuav nqe tseem yuav them yus tus nuj tus nqe rau tus tod no mas. Txuj cai no yog ib txuj cai tsis zoo heev pes tsawg na mas kuv xav li nuav. Kuv cov lug nuav kuv tham tej zag qis lus ywj ntxhib lawm, tab sis thov rau ib tsoom luag tas kev txwj kev laug los yog coj noj coj ua los yog cov coj plaub coj ntug, mej yog cov coj, peb yog cov me nyuam yaus xwb, yog me nyuam neeg xwb, qhov twg yog los mej ho has tas yog, qhov twg tsis yog los mej ho qha na. Mas kuv tsis xav kom mej thuam thiab kuv xav kom mej qha na. Mas kuv tsis tau khav tas kuv yog ib tug neeg paub tab es kuv yuav kom mej no qhuas hab yuav kom mej thuam. Kuv tsuas yog xav yuav txuj kev kawm xwb. Qhov twg tsis yog los mej qha, qhov twg tsis txaus los mej ntxiv. Es peb sib cog qha peb txuj kev noj kev nyob no rau peb tej me tub me nyuam rau lub neej yav peg suab, kom peb ho nyob tau hum xeeb li tej maab tej sua. Es lug kuv ntsib mej muaj li nuav xwb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj, kuv mam ntsib mej dlua lwm zag os.